Nii nagu öeldi juba, siis tõepoolest mina olen poliitikuuringute keskuses Praxis ja oma igapäevatöös ma nüüd väga palju noortega kokku ei puutu. Küll aga olen ma ja kogu oma töö ajast, kogu oma elu jooksul kokku puutunud haridusega, olles töötanud nii Haridus- ja Teadusministeeriumis kui ka olnud õppejõud Tartu Ülikoolis, kaitseväendatud õppeasutustes, teinud erinevaid haridusprojekte, ehk kokkupuude haridusega selle kõige laiemas mõistes on olnud päris pikka aega. Ja noorsootöö kui sellisega siis kõige lähemalt olen ma kokku puutunud läbi oma kahe poja, kellest ma võib-olla täna ka vahepeal põgusalt räägin, kui lõbus nendega aegalt võib olla. Aga räägin siis täna sellest, et küll põgusalt pigem sellest, et ühest uuringust ja natukene rohkem sellest, mis juhtus pärast seda uuringut, ehk kui eelpool öeldi, et äkki täna Praxis räägib rohkem numbrites, siis ma pean natukene teistmoodi ütlema, et ma täna räägin vähem numbritest ja rohkem toredatest mõtetest, mis meil läbi kogu selle uuringu ja sinna järgnevaga on olnud. Ehk nii nagu enne siin öeldi, et kui Agu Sihvkalikult kõigest järgemööda alustada, siis mis uuringust ma räägin? Räägin sellisest uuringust, mille tellis Eesti Noorsootöö Keskus koostöös Haridus- ja Teadusministeeriumiga, ehk noorteseire raames kaardistada erivajadustega noorte võimalused noorsootöös. Ja toimus selline üle-eestiline uuring möödunud sügisel ja kaasatud olid siis kõik Eesti kohalikud omavalitsused ja meie 213 kohalikust omavalitsusest vastas sellele küsitlusele 147. Ehk vastamisprotsent päris hea, 69 või sinna kanti. Ja uuringus osalesid siis ühelt poolt noorte valdkonna spetsialistid, ehk inimesed, kes siis igapäevaselt noortega tegelevad kohaliku omavalitsuse tasandil, ja teiselt poolt siis need noorsootööasutused, kes siis noorsootööteenust pakuvad. Ehk selliselt siis vaata seda, millised on need erivajadustega noorte võimalused just nimelt noorsootöös osaleda. Ja teine pool, millel ma täna baseerun, on minu käes ka see pult millegi pärast väga hästi ei tööta. Aga veebruari lõpus toimus meil Tallinnas noorteseire konverents. Ja selle noorteseire konverentsi me olime teinud natukene teistmoodi kui tavapäraselt. Ehk kui väga sageli konverents on see, kus rohkem kuulatakse ja vähem räägitakse, siis meie otsustasime seekord teistpidi, et rohkem räägitakse ja vähem kuulatakse. Ehk meil oli väga palju seal sellist laudade arutelu, ja sealt tulid sellised väga toredad mõtted. Ehk siis see on see, kust asi alguse sai. Ja kuna ma täna väga palju ei räägi numbritest ja sellest uuringust detailsemalt, siis nii nagu siin juba täna kohaselt on need reklaamipausid, siis on välja antud selline asi nagu noorteseire aastaraamat, mida ma pean küll ütlema, et enam paperkujul ei ole, küll aga on see kättesaadav noorteseire veebis www.noorteseire.ee ja mis muuhulgas sisaldab ka ühte hukkapi peatükki, kus on Pärnu, Tartu ja Kehtna kogemus sees. Ehk selle võite leida ka veebist siis. Aga kuhu me soovisime siis jõuda? Meie soovil välja selgita siis see, et selgitada välja, kas ja kuidas on siis erivajadusega noored kaasatud noorsootöösse. Kui ma väga lühidalt kokku võtan, siis 40% kohalikest omavalitsustest ütles meile seda, et
tegelikult on erivajadustega noorte kaasamine noorsootöösse, sellega on täitsa korras, et pole hullu väga midagi. 50% oli umbes neid, kes ütlesid, et erivajadustega noortel on võimalus osaleda noorsootöös, aga need võimalused on pigem kesised, ehk seal on ka arenguruumi. Ja 10% oli neid kohalike omavalitsusi, kes siis ütlesid, et noortel on väga piiratud või peaaegu olematud võimalused osaleda noorsootöös. Ehk see on see taust ja see, kust me siis nii-öelda edasi läheme, kui väga üldistatult kokku võtta seda, mis me teada saime. Ja kui siin üks eelkõneleja päeva esimestes blokkides vist rääkis seda, et nad vaatasid kohalike omavalitsuste arengukavasid, siis meie vaatasime maakonnatasandil arengukavasid ja seal võib ka tõepoolest öelda seda, et see, kuidas asju kirja pannakse, on ikka väga äärest äärde. Ehk on tõepoolest selliseid, kus on väga detailseid tegevuskavasid, kuidas, mida tehakse, aga tõepoolest on ka väga lakooniline noorsootöökoht ainult üks lause kogu maakonna arengukavas ja siin sellega see asi piirdub. Ehk nende selles samas noortesele raamatus olevas uuringu kokkuvõttes on ka iga maakonna juures ette ära toodud väga lühike ülevaade sellest, et mis siis avalikest allikatest kätte saadavad arengukavad või tegevuskavad olid, et mida seal mingi maakond siis kajastas või millist arengut nad nägid. Aga miks me tahame üldse probleeme teada saada, on ikka selleks, et jõuda kusagilt lahendusteni, ehk me ei jäänud ainult probleemide juurde, vaid just nimelt selle sama noorteseire konverentsi raames, mis meil veebruaris toimus, mõtlesime, et me kasutaks hea peremehelikult ära seda, et meil on kokku tulnud palju toredaid inimesi, pult ei toimi minu käes, et meil on kokku tulnud palju toredaid inimesi, kes, näed, on viivitusega. Palju toredaid inimesi, kes siis omavad head teadmist, sest konverentsil olid meil peamiselt just nimelt noortega tegelevad eksperdid, noorsootöötajad, kohalikust omavalitsusest erinevad inimesed ja olid ka erivajadustega noored ise, mis oli, et läbi nende jõudis seda väga olulist infot hästi palju ka just nende lahenduste otsimisel. Ja seal me siis koos mõtisklesime ühel päeval ja me saime valmis sellise asjaga. Ma ei tea, kas te näete. Kui väga ei näe, siis ma natuke räägin teile, mis seal on. Ehk siin üleval on, siin oli üks sadakond kitsas kohta, mis tõepoolest kõik alates sellest koostööst, alates sellest, et kes peaks võtma initsiatiivi, kuidas initsieerida noori, ehk et tekis umbes, ma julgen öelda, peaaegu sadakond erinevad sellist väiksemat kitsaskohta, mis kõik koondusid siis sinna viide nii-öelda kitsaskohta. Ehk siis vähene koostöö, info asjakohane edastamine noortele, noortega tegelevate inimeste vähesed kogemused ja teadmised, ebapiisva tugiteenuste kättesaadavus ja ühiskonna teadlikus hoiakus. Mõnes mõttes mitte midagi uut. Ehk see on see, mis me tegelikult teame. Aga väga ilusti ütles üks erinoorte organisatsiooni esindaja, et vahel me unustame ära mingid asjad. Ehk meil on vahel meelde vaja tuletada midagi. See, et mis tundub mingil hetkel võib-olla tavapärane igapäevane, on see, mida jällegi on vaja mingil hetkel rääkida. Ehk nemad ütlesid, nende jaoks on väga suur väärtus see, kui teemat ikka ja jälle ka laiemalt kõlapinda leiab. Ja need samad viis kitsaskohta olid need, mis mõtlesime, et üks asi on see, et me tõime nad välja, aga teine on see, et kui me igaüks mõtleme, milline nendest viiest kitsaskohast võiks olla see, kust me peaks kõigepealt alustama. Ehk kui te mõtlete nende viie kitsaskoha peale, kes ei näe, siis ma igaks juhuks loen veel üle, siis mõelge, et mis on teie arvates see esimene
mille lahendamist peaks kõigepealt alustama. Ehk siis on see vähene koostöö erinevate osapoolte vahel, info asjakohane edastamine noortele, noortega tegelevate inimeste vähesed teadmised ja kogemused, ebapiisav tugiteenuste kättesaadavus ja ühiskonna teadlikkus ja hoiakus, ehk see, kuidas siis erivajadusega noored ühiskonnas välja paistavad või ei paista. Kui te olete nüüd 2 sekundit oma peas mõelnud, siis ma jätkan nii palju ainult füüsilise poolega, et ma ei lase teile enam püsti tõusta, aga vahel piisab ka käetõstmisest, et olge head, andke mulle käega märku, kes arvavad, et esimene asi, millega peaks tegelema, on, võtame siit paremalt käelt, ühiskonna teadlikkus ja hoiakud eri vajaduste suhtes. Nii, on oma jagu. Kes arvab, et see on ebapiisav tugiteenuste kättesaadavus? Kõik arvad, et need on kättesaadavad. Ühte kätt näen. Vähene koostöö. So-so. Ehk ja vähesed kogemused. Ehk noorte valdkonnaga tegelevate inimeste vähesed kogemused. Ning info ja asjakohane edastamine noortele. Seda näevad peamiselt, vaatan, noorem generatsioon. Ehk ma võin seda poolt öelda, et kui me konverentsil lasime hääleta, siis ma vaatan teie selle kätte arvu järgi praegu oli ka see, et vähene koostöö ja ühiskonna teadlikkus ja ka just nende sama noortega tegelevate inimeste vähesed kogemused olid need peamised valdkonnad, aga kõige rohkem ei tegelikult esile just nimelt see sama ühiskonna hoiakud. Ehk see, et kardetakse tegelikult sildistamist, mis muidugi seondub väga palju nende erinevate teemadega laiemalt, ehk ta läheb erinevatest kohtadest läbi. Aga kui me hakkasime nüüd neid lahendusi otsima, siis oli see sama koostööpool, ehk kes initseerib ja mida initseerib ja kuidas initseerib. Ja mulle väga meeldis üks, meil olid Ida-Viru noored olid seal kohal, ja nemad tõid välja ühe selle poole, kuidas noored ise saavad öelda, mis on nende arvates hea, kuidas nad mingis olukorras paremini hakkama saavad. Ja Ida-Viru noored tõid näite sellest, et kui vahel on noortel raske oma mõtteid välja öelda, siis minu jaoks esmapilgul küll väga kummaline lahendus, aga nad arvasid, et võiks töötada väga hästi pime tuba. Ehk kui me mõtleme, et võib-olla mõned inimesed kardavad pimedat, siis nemad avastasid, et näiteks mingite noorte puhul selline pime tuba oma mõtete väljendamiseks, see, et sa julgeksid öelda mingid mõtteid, mingid tundeid, on väga hästi toimiv. Ja nad ütlesid, et see töötab väga kenasti neil. Ehk mõnikord seegi see sama, et meie võime oma peas mõelda seda poolt, et mis võiks olla noortele hea või see, et mida nad vajavad või mida nad tahaksid. Aga nii ka juba eelkõnelejad on öelnud, siis selline noorte kaasamine, sest nemad teavad ju, kuidas või mida. See on väga oluline. Läbi sellel nad saavad siis luua ka endale need sobivad käepärased vahendid, kuidas siis ühe või teise asjani jõuda. Hästi oluline, mida toodi ka välja, on see sama juhendaja roll siis. Et minu vanem poeg, kes veel mingi X aeg tagasi käis lasteaias, avastasin ühel päeval, et meil on justkui koju kolinud keegi onu Vello, sest onu Vello käis ette ja taha ja ikka onu Vello on. Mina küsin siis lapse käest, et kes on onu Vello, et kus sa selle välja mõtlesid? Sa teatasid, see on minu treener. Ja tuligi välja, et onu Vello sai meil iidoliks, sellepärast, et onu Vello pani käte peal kõndima, onu Vello lasi tiritammesid teha ja mida ta alles hiljuti mulle meenutas, ütles, et aga tean, et onu Vello veel tegi, isegi pärast 4 aastat mäletab. Et onu Vello ühel hetkel, kui jõulukuusel hakkasid lasteaias need okkad pudenema, onu Vello ütles, et aga teate poisid, proovime täna palja jalu okastel kõndida.
Ja see on selles mõttes on naljakas, et isegi pärast 4 aastat onu Vello on meil ikkagi endiselt kodus. Aeg-ajalt küll, nüüd harvemini. Ehk need samad inspireerivad juhendajad on ka see, mis panevad kindlasti lapsi üha rohkem ja rohkem tahtma trenni minna. Või mis iganes huviringi. Väga tore näide, mida toodi ka veel meil konverentsil, oli see, et noorsutöötaja nende kastist välja mõtlemine. Ehk üks asi on see, et kui me oleme seal oma ruumis, oma 4 seina vahel ja ootame, et noored tulevad meie juurde. Et on loomulikult see traditsiooniline mobiilne noorsutöö, aga teine pool on ka see, et seal, kus annab aknast välja vaadata ja lähedal on parki ja sa silmad mõnda noort või noorte kampa, siis noorsutöötajana sa võiksid vahepeal minna nende juurde sinna parki ja küsida, et kuidas teil läheb, et äkki tulete meie juurde sisse või teeme mingid asju ka siis pargis siin koos. Ehk see sama nii-öelda piiridest välja vaatamine või see, et see ei ole see, et ma teen oma tegevusi ainult ühes kohas. Ehk jah, piiridest, kastidest välja mõtlemine. Ja siia juurde tuleb võib-olla ka natuke see pool, et me jõuame ühe selle kitsas kohe lahenduseni, ehk koolitusvajadus ja see sama pädevus. Et toodi välja seda sama poolt, et me saame küll ühelt poolt, on inimesed, kes meil tulevad kõrgharidusest, on saanud oma noorsutöötaja pädevused, aga teine asi on see, et aeg muutub, ajad muutuvad ja sellist regulaarset täiendkoolitus sinna juurde on see, mida on kindlasti vaja. Nüüd sealt edasi jõuame võrgustikutööni, ehk see sama, kui ma ka hukkapist ülevaadet tegin, siis oli väga toredaid näiteid selle kohta, kuidas tõepoolest läbi nende selliste projektide on saadud kogemust. Ehk seda, kuidas siis, et sinna ma tegutseti nagu üksinda rohkem, aga nüüd on tekkinud võrgustik ja see, mida üksteiselt õppida, on tegelikult väga palju. Küsimus on selles, et kuidas säilitada nende sama võrgustike elujõulisus, ehk see pool, kuidas siis, et peab olema initsiaator, et peab olema väga selged tegevused ja vastutused. Nüüd see sama teadlikkus info, et need käivad mingis mõttes käsikäes ja selles mõttes on oluline kaardistada noorte huvid, nii nagu siin ka täna juba räägiti. Ehk me võime ju arvata, et noortele meeldivad ühed või teised asjad, aga seniga, kuni me ei tea, mida nad tegelikult tahavad, siis ongi see, et pakutakse tõepoolest seda, mida pakkuda on. Ja vahel me võtame ka võib-olla liiga suuri eesmärke, võtame liiga suuri samme, ehk mis iganes asju me tegema hakkame, on ju tegelikult see, et kui meil on väga pikad eesmärgid, väga pikaajalised eesmärgid, siis meil on vaja sinna mingisuguseid väikeseid vaheetappe, selleks, et midagi kokku lugeda. Siin kohal meenub mulle jälle minu üks poegadest, kes ühel päeval teatas mulle, et ema, ma aitasin täna ühte vana onu. Ma küsin siis, et kuidas see siis juhtus, ta teatas, et üks onu, keda ta ei tunnud, pöördus tema poole ja siis ta aitas teda. Ja siis ta ütles, et tead, mulle tundub, et see oli hea tegu. Ma ütlesin, et see kõlab selle moodi, et see oli hea tegu. Ja siis ta mõtiskleb ise edasi, ütleb, et aga tead, mulle tundub, et see oli vist väike hea tegu. Ja sealt mõtiskleb ta veel edasi, et aga mis sa arvad, ema, et need väikesed heateod kokku on ju tegelikult lõpuks üks suur hea tegu. Ja kui me kõik teeksime natukene väikeseid heategusid, siis saaks ju päris palju heategusid kokku. Ehk mulle väga meeldis see mõte see, et ta ise arutles, et tema tegi selle väikese heateo ja kui kõik teeksid natukene väikeseid heategusid, siis oleks varsti palju heategusid koos. Ehk samamoodi jälle minnes tagasi nüüd selle noorsutöö juurde on see, et kui me hukkapi raames ma tegin intervjuusid Kehna, Pärnu ja Tartuga, siis Kehnas oli üks 10 inimesega käsikellade ring, 10 noorega. Mõnes mõttes tundub väike arveks, aga see sama see, et kui meil on neid
kümneseid gruppe väga palju, siis kokkuvõttes on see ju üks väga suur hulk inimesi, kes saavad abi, toetust ja saavad sel viisil ennast arendada. Või teine näide meie konverentsil oli üks erivajadusega noor, kes ütles, et ta on pikka aega proovinud leida, et ta tahaks rääkida siis nii nimetatud tavanoorega, eks? Et tahaks rääkida oma kogemusest, kuidas on elada ja olla erivajadusega noor. Ütles, et ta ei ole leidnud. Et ta ei ole leidnud nagu kohta, kuhu minna, et kõik ütlevad, et noh, meil otseselt sellist programmi ei ole, kui käigus raames sa võiksid käia, et noh, sa võid vaadata. Ja siis nad seal samas konverentsil ühes selles lauaarutelus leidis see noormes endale ühe Tallinna avatud noortekeskuse. Siis mõtlesin, et ja nad pärast räägis, et see on selline väga tore kogemus, kus nad siis otsustasid ühiselt, et nad saavad nüüd koostööd teha. Ehk see sama erivajadusega noor käib avatud noortekeskuses rääkimas oma kogemusest, rääkimas sellest, mida see tähendab olla erivajadusega noor. Ja siis ta tõi ka väga ilusti välja, et aga võib-olla nemad ütlevad mulle hoopis, et nemad on erivajadusega, mitte mina. Ja ta ütles ka, et see erivajadusega noor ütles ka seda, et tegelikult selliseid asju, kas või kui me mõtleme, et erivajadusega ei sünnita ainult, vaid ka näiteks väga palju võib olla see, et sa satud ratastooli, kui sa hüppad tundmatus kohas vette. Et ka sellised asjad, mida saaks väga lihtsalt tegelikult teha, kui saaks käia koolides rääkimas, tutvustamas, mida see tähendab, mida see muutis minu elus. Et võib-olla ka selline ennetav pool sinna juurde veel. Ehk neid väga, meil tuli väga palju toredaid, huvitavaid mõtteid ja ka selle asja, mida te siit praegu, ma saan aru, et väga palju taha ridadesse vähemalt ei näe, leiate te Praxise mõttekoja kodulehelt ja see on tõenäoliselt ka noorteseirega kodulehega seotud. Nii et sealt saate veel täpsemalt vaadata neid toredeid mõtteid, mis meil oli, seal on ka natuke rohkem lahti kirjutatud see, aga ma soovin siis meile kõigile seda poolt, et palju toredaid väikeseid ettevõtmisi ja samme, milles siis saaks kokku sellise ühe suure ilusa eesmärgi täitmise ja ilusaid toredaid mõtteid ka meile siis tänaseks pärasteks töötubadeks. Aitäh minu poolt!